Mnyezi Mungu atsoziumba hasa, idjerike harumwa amali ndjema. Makalima mema, zitrendwa zema, ndrongoo za nondo, mstehiliano, haina mndru yanike mwananya eza ladhimu, haina mndru yahifadhwi ye mwananya heli ya ladhimu, izo nde zaka utsongesa Mnyezi Mungu Subhanahu wa, rike djumwa utsorenda zema, e baina hatru na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ne baina hatru no mujtamaa ikayao ndo rienshio, Waislamu watukufu. واختار لها رجالا ونساء. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatsauza oharimwa ze nyakati izo, kungumanyo la wandru waume na kungumanyo la wandru washe, وهداهم إلى الصراط المستقيم. Mnyezi Mungu hawongoza hwendo harumwa ye ndziya ya nyongoha, na nde ndziya ya kiislamu. Ike makalima yahao yake makalima ya kiislamu, ezitrendwa zahao tsena zike zitrendwa za kiislamu. وفضل الشهور والأيام. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatukuza mezi na ntsihu, بعضها على بعض. E baadhwi yahayo, o djumwe baadhwi, djumwe za saya. Daiman, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, e namna yaumba, ya urihashirisha si wanadamu, haina mndru yarambuwe e namna Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaumba le bumbwa. Mnyezi Mungu hatukuza mezi, harantsi ya saya. Hatukuza ntsihu, harantsi za saya. Izo zontsi piya za urisomesa si wanadamu, relewe ya uka e namna Mnyezi Mungu yatukuza mezi iyo, yarudi yatukuza ze ntsihu izo, nde namna iyo tsena, oharimwa ubinadamu tsena, Mnyezi Mungu hatsotukuza baadhwi, harantsi wa saya, izo zontsi piya, haina mndru yakinaye na zile ikayao ndo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamfanyilia. وجعلها محترمة بين الأنام. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadjaaliya mezi iyo, neze ntsihu izo ikayao ndo yazitukuza, zikena mfano mwema, zido tukuziwa hosoni mwa wanadamu. Na nde mana uko Mnyezi Mungu hariamrisha ritukuze ze ashhurul hurum, e mezi mine ikayao ndo Mnyezi Mungu yaitukuza, wa handani ndo mwezi wa Rajabu, wa pvili ndo mwezi rilo nuwo unu, mwezi wa Dhulqaada, thumma baada yapvo ndo mwezi rendao wa Dhulhijja, thumma baada yapvo ndo mwezi udjodunga uwo wa Muharram. Mnyezi Mungu hariamrishe mezi iyo, rike djumwa huitukuza na huijali, oharimwa ze amali ikayao ndo rifanyao. فشمروا يا عباد الله. Wenge yapvo Waislamu watukufu, naripvaniye, narihodariye, harumwa wakati hama nda unu, عن ساعد الجد والاجتهاد في طاعة الله تعالى. Ha ufanya jitihadi ya utwii Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngaridjuwa ukaya ye duniya shetwani hayeneza ze wasawisu shetwaniya, kapvatsi mwanadamu ufikiri ho ufa hahe, kapvatsi mwanadamu ufikiri ye maredjeyi yahahe, sha wanadamu piya righafiliha ne le tunda lahe duniya, hata ridiwaza hule ikayao ndo ridjoka uredjeyi, Mnyezi Mungu yende yarihukumu izo ikayao ndo rifanyao. Epvo nge khatibu ngurambiyo ukaya, wakati hama nda unu, naridjighafilishe, narihodariye, narifunge msima, rike harumwa twaa ya utwii Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ورسوله الكريم صلى الله عليه وسلم, na utwii Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hauka hindri, hauka eka ritwii Mnyezi Mungu, ritwii Mtrume sallallahu alayhi wasallama, yezi ni mwa hindri, فيرضى الله عنكم. Mnyezi Mungu ngudjo ridhwi nasi. Motsi, ويدخلكم بفضله وكرمه جنات. Baada yapvo tsena, yedjuka sababu, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yende yarirehemu, yaritowe harumwa ze mbepvo zahahe Subhanahu wa Ta'ala. Ikayao Mnyezi Mungu hazisifu hamba ukaya, تجري من تحتها الأنهار. Pvoko ze mbepvo izo, mengoni mwe masterehi yalo harumwa ye mbepvo iyo, ngayendao miro ya madji ya ladha, ontsini mwe ze mbepvo izo, ili mwanadamu Isilamu mu'min, yende yahondrane ne madji yao, yahondrane ne ze neema za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu watukufu, تداركوا ما فات من الأعمار بالعمل الصالح. Naripveze haraka, ripveze ritapiliye, wakati hama nda unu, odjumwa eza ripviriya oharumwa umri wahatru. Ze ndrongoo zindji yaka uladhimu ike ripveze rizifanya, oharumwa umri wahatru, razirantsi ratsuzifanya, basi ye khatibu ngurambiyo ukaya, nambeze mtapiliye bo wanadamu, hata mbeze mwitasibu mbapvi, odjumwa zila kheri zindji yaka uladhimu ike mzifanya, mwatsuzifanya, harumwa wakati hama nda unu, mtapiliye hena mrende mfiyani, hata yatekeleze ze haki za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. فإن العمر قصير. Uka udo udjuwa bo mwanadamu ya ukaya, wo umri wahaho yo mba hindru ntiti, wo mfupvi kabisa. Narende rawangaliye.